Дзанайты Барис фембӕлд Цӕгат Ирыстоны экскурсоводтӕй фыццаг хатт аттестаци чи ацыд, уыдонимӕ. Профессионалон гидтӕн арфӕ ракодта, квалификаци кӕй райстой, уый фӕдыл, радта сын аттестаттӕ ӕмӕ риуылдарӕн нысӕнттӕ. Ӕрӕджы 15 адӕймаджы радтой квалификацион фӕлварӕн, кӕй расидт республикӕйы туризмы комитет. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ экскурсоводты бахастой гидтӕ тӕлмацгӕнджыты федералон реестрмӕ. Дзанайты Барис арфӕ ракодта фембӕлды архайджытӕн. Фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй кӕй радтой, уыимӕ ма фӕнысан кодта, республикӕйы квалификациимӕ экскурсоводтӕ кӕй хъӕуы, уый. Вы подтвердили свои знания, свой, свой опыт, и сегодня для республики это важно. Весь вот этот продукт, который у нас есть, мы должны представлять. Субъект у нас очень интересный, многогранный, многоконфессиональный, многонациональный. То есть на самом деле вот эта аура, которая исторически сложилась на территории республики, мы ее должны все вместе передавать всем тем, кто ее посещает.